Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari sibenai kebaktinta, sipuji lebe Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nari, nomor 443, bagin 1 ras 2. IberekenNdu kapen umur si nggedang, penampat man bangku labo kap kurang. Tiap-tiap wari berekenNdu gegeh, bas ngaturken jabu, berekenNdu pemeteh. Kerina kita muji gelar Tuhanta, alu ukur tutus, puji haleluya. IberekenNdu jine ukur si saber, ban lias ateNdu tetap memalem. Kerina cukupiNdu si perlu bangku, si nijujurkenNdu, em si kerajangenku. Kerina kita puji gelar Tuhanta, alu ukur tutus, puji haleluya. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, i bas kesempaten enda ikataken kami mejuah-juah man banta kerina. Wari enda silakoken me kebaktin nutup tahun. Wari si perpudina i bas tahun enda, sope kita mengketi tahun si mbaru. I bas kebaktin enda ibabai kita nulih ku wari-wari si enggo lepas. I ja erbage-bage kecibal enggo sibentasi, janah tetap kita mejuah-juah seh ku bas pengujung tahun enda. Kerina enda sigejap erkiteken belinna perkuah ate Tuhan man banta. E maka radu ras kita penangkih puji-pujinta man Dibata, si jadi pengataken bujurta i bas kebaktin enda. Mari radu ras kita kerina tedis, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nari, nomor 19, ayat 1 ras 4. bas gelar Dibata Bapa si tetap setia ngarak-ngarak perdalanen geluh manusia, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus jadi penebus man manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si jadi persuruhen Dibata guna nemani kegeluhen manusia. Mejuah-juah bandu kerina si reh ndahi Tuhan i bas wari enda. Malem me atendu, erkiteken ialokenndu me pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari, erkiteken iidahNa ketutusenndu ersembah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Dage lit telu si tetap arus idalanken, e me erkiniteken man Tuhan, erpengarapen man Dibata, erkeleng ate man kalak si deban. Janah si pentingna i bas si telu e, e me engkelengi kalak si deban. Erpalasken 1 Korinti 13 ayat 13. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji ka Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 15, ayat si pertama ras si peduaken. Perpulungen enggo banci kundul. Pujin nandangi keleng ate Dibata kempak kerina tinepaNa. O Tuhanku, o Dibatangku, pusuhku meteh nandangi Kam. Mesikel-kel aku ngaloken ras ngejapken pemereNdu si mbelin e. Malem atengku ersembah man baNdu, erkiteken kiniulinNdu si la erkeri-kerin. Lalap ateku ngataken bujur man Tuhan, kupuji Kam la erngadi-ngadi, ersurak meriah ukurku muji gelarNdu. Tataplah ku sekelewetta, deleng-deleng si meratah dem alu erbage sinuan si mehuli. Nehenlah lawit si mbelang, i ja mbue kegeluhen tinepa Dibata si deban. Tataplah langit si meganjang, si nuduhken kuga belinna kuasa Dibatanta. Terpujilah gelarNdu, Tuhan, teridah kiniulin si enggo isikapkenNdu man kami kerina. Doni enda kuh dingen sampur alu erbage si mehuli. Ikimbangken Tuhan mbalmbal si meratah, i je mbue pangan man kerina asuh-asuhen. Ipeturah Dibata erbage sinuan-sinuan, gelah banci kita nerusken kegeluhen. ibereken Dibata suari ras berngi, gelah ersibar waktu erdahin bage pe pekesahken. IpesusurNa udan rikut ras keperlun doni enda. IberekenNa paksa lego gelah banci kita merdang. Lanai lit si kurang, kerinana enggo kuh ibahan Dibata, gelah malem ateta nggeluh i babo doni enda. E maka ola aru atenta kerna kai si niperluken ras si niarapken kita. Dibata Bapanta enggo leben ngukurken ras nikapkenca kerina. E maka ersuraklah alu ukur meriah, sipuji Tuhan, alu ras kita rende bas Kitab Ende-endenta nomor 222 ayat 1 ras si pelimaken. Kinata kegeluhen manusia, e maka kari ialoi perpulungen alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 380, si endeken kari dua kali. Nginget simparna kiniulin Tuhan, mari dage siakuken dosa-dosanta, nintalah i bas pusuhta, "O Tuhan, rusur kal kami la megiken kataNdu. Ilakoken kami bagi sura-sura doni enda saja, seh maka enggo icernaken kami gelarNdu arah perbahanen kami si tep-tep wari." Alemi kal kami, o Tuhan, sebab mawen surut semangat kami ndahiken dahin gerejaNdu. Rusur pe la tergejap man perpulungen kerna keleng ateNdu, arah pengerana ras perbahanen kami. Malemi kami, o Bapa, adi geluh kami la maba kemalemen ate man teman kami manusia, man isi jabu kami, man kade-kade kami. O Bapa, bere min maka igejap kami pusuhndu si melias ngalemi ras ngaloken kami, gelah menahang kal pusuh kami ras malem ate kami i bas erlebuh man bandu. Berita pengalemi dosa, asa bancina mari ras kerina kita tedis. I bas Dibata saja ngenca tendindu teneng, sebab Ia me keselamatenndu. Ketenengen idatken kalak si rembak dingen erdame ras Dibata. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu, desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo kulesapken, janah dosandu pe enggo kusasapken desken embun. E maka mulihlah kempak aku, sebab aku kap penebusndu. Malem kal atendu, erkiteken dosandu enggo ialemi Dibata. E maka sipuji Ia, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 238, ayat 1 ras si peduaken. Dibata. Paksana kita ngogeken Kata Dibata bagin si pemena perpulungen enggo banci kundul. Ibuat i bas Masmur 119, mari ras-ras sibuka pustakanta, Masmur 119, ayat 89 seh ayat 96. Masmur 119 ayat 89 seh ayat 96, enda kari sioge secara responsoria. Iogeken kami kari ayatna si ganjil, kam kerina perpulungen, baik si bas gereja enda bage pe si lit i bas rumah, iogekenndu kari ayatna si genap. Masmur 119 ibenai kami i bas ayat 89 nina bagenda, alu judul teks Tek Nandangi Undang-undang Tuhan. O Tuhan, kataNdu tetap rasa lalap, rasa lalap seh rasa lalap i Surga. PertetapNdu nteguh rasa lalap, ipajekkenNdu doni tahan rasa lalap. Si nasa lit seh paksa enda lit erkiteken perentahNdu, sebab kerina e suruh-suruhenNdu kap. Undang-undangNdu kap ulu kemalemen ateku, adi lang enggo me aku mate perban kiniseranku. Asa ndigan pe la kupersilahang perentahNdu, sebab arah perentahNdu e me aku ipegeluhNdu. SikerajangenNdu kap aku, kelini min aku, enggo kuikutken ndalanken perentahNdu. Kalak jahat nggempangi aku, lako munuh aku, tapi kupekusur-kusur atengku i bas ukurku kerna undang-undangNdu. Enggo kueteh maka kai pe lit nge jangkana, tapi perentah-perentahNdu serta kap. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ipenangkih kami pengataken bujur kami man bandu Tuhan, sempa denga banci denga kami ngelakoken kebaktin nutup tahun i bas pengujung wari si terakhir tahun 2020 enda. Tuhu malem ate kami bekas pengarak-ngarakndu. Iatenkenndu kami seh bas pengujung tahun enda, Tuhan. Janah erlajar pe kami i bas paksa enda lako ngidah uga belinna keleng ate Tuhan. Uga belinna keleng atendu man kami sekalak-sekalak, Bapa. Itemani, ikawali ras iarak-arakndu kami segedang-gedang kegeluhen kami bas tahun 2020 enda. E maka erpaguhna min pengharapen kami, i bas kami ersikap ngalo-ngalo tahun si mbaru, janah enda kerina ialoken kami erkelang-kelangken katandu, gelahna tole pe reh tangkasna kerna pengangkan kami uga kin kearusen kalak si tuhu-tuhu enggo ngejapken keleng ate Tuhan e. E maka ngerana Kam erkelang-kelangken kemahenndu, gelahna pe banci tuhu-tuhu Tuhan, kata e seh dingen iangkai kami alu mehuli. Ngerana Kam Bapa, sebab kami enggo sikap kerina guna ngaloken katandu. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan mejuah-juah man banta kerina, temanta wari enda nggeluh dingen tetap rasa lalap, erpalasken perikop pembacaanta, 1 Petrus 1 ayat 22 seh ayat 25. Bagenda katana. Erkiteken patuh kam ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu e, enggo ibersihkenndu dirindu seh maka lit i bas kam keleng ate si tuhu-tuhu nandangi temanndu si sada kiniteken. E maka sikeleng-kelengenlah kam alu bulat ukur. sebab arah Kata Dibata si nggeluh dingen tetap rasa lalap. Kam enggo tubuh jadi manusia si mbaru, si labo tubuh arah manusia, tapi i bas Bapa si rasa lalap nari. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kerina manusia desken dukut, janah kerina kemulianna desken rudang dukut. Dukut melus, rudangna pe nartar. Tapi kata Tuhan tetap seh rasa lalap." Kata enda me Berita Si Meriah si enggo iberitaken man bandu. Seh jenda me pengogenta. Kekelengen Tuhan, sekali nari mejuah-juah man banta kerina, meriah ukurta enda wari si terakhir kita mbengket ku tahun si mbaru. Tentu i bas berngi enda kita tuhu-tuhu nggejapken uga kerna keleng ate Tuhan. 52 minggu, 365 wari. Lit 8.760 jam kegeluhen si enggo idalani kita i bas tahun 2020 enda. Dan beberapa jam lagi kita akan memasuki kegeluhen i bas tahun si mbaru. Tentu lit sada keriahen sekali. Karena kita sungguh pasti sukacita atan kita seh bas penghujung tahun 2020 enda. Mbera-mbera dengan beberapa jam lagi kita pun tetap dipelihara oleh Tuhan. Atan kita pagi pebedakken matanta i bas tahun si mbaru. Tapi mungkin juga i bas 365 wari, wari-wari si dalani kita i bas tahun 2020 e, ada juga hal-hal yang sedih. Pinakit, perbeben, kehilangan orang-orang yang kita kasihi. Tentu e pe menjadi sada warna si labo mungkin banci sibeneken ntah pe sihapus i bas perdalanen kegeluhenta i bas tahun 2020 enda. Janah mekatep pe sigejapken maka erbage-bage persoalen e bali bagi gelombang laut. Si langa seh ku ujung gelombang ndai sada enggo ka reh gelombang si peduaken, bage me kegeluhenta si enggo sidalani kita i bas tahun 2020 enda. Janah bisa saja di saat kita mau hampir mengakhiri hidup di tahun 2020 enda, hari ini, jam ini pun kita masih berada dalam sebuah pergumulan atau sebuah permasalahan. Salah sada perbeben si cukup mbelin si ialaken kita i bas tahun 2020 enda, emkap pandemi COVID-19 yang benar-benar mengubah semua kehidupan kita. Siap atau tidak siap, kita semua harus beradaptasi dengan keadaan kita saat ini erkiteken pandemi enda. Labo pe pernah mungkin terpikirken kita bahwa i bas tahun 2020 enda ersura kal kita ku gereja, tapi la banci kita ku gereja. Ersura kal kita perpulungen, tapi la banci kita perpulungen. Ersura kal kita njumpai temanta tupung ia sakit, tapi gua ninta la banci kita njumpai ia. Ersura kal kita mpegegehi temanta, ncikep tan temanta e, memeluk dia ketika erbage-bage situasi si sulit e nerpa man bana. Tapi apa daya, ada hal yang membatasi kita. Dan itu semua tidak pernah kita pikirkan sebelumnya. Tentu enda me menjadi sebuah gambaran man banta kerinana. Tapi apapun yang terjadi bas tahun 2020, beberapa jam lagi kita akan menyelesaikan perjalanan hidup di tahun 2020. Tapi lit sada sepenggal lagu ikatakenna, "Tiap langkahku diatur oleh Tuhan, dan tangan kasih-Nya membimbingku. Tiap langkahku diatur oleh Tuhan, dan tangan kasih-Nya membimbingku. Enda sada bait lagu si kin e jadi sada pengakun si arus turah i tengah-tengah kegeluhenta genduari enda. Betapa kita sungguh mengakui bahwa 365 hari kita sudah menjalani hidup kita di tahun 2020, dan semua itu mampu kita jalani karena penyertaan Tuhan dalam hidup ini. Adi i bas perdalanen tahun 2020 enda, banyak hal-hal yang terjadi si erbahanca kita sengget-sengget. Ertambah-tambah pe erkiteken pandemi COVID-19, begitu banyak orang yang menjadi korban, terpisah dengan keluarga. Janah mungkin saja pe wari enda melala kal nge kekelengenta yang bergumul untuk sembuh dari COVID-19. Tapi itu yang juga diingatkan oleh Petrus dalam pembacaan kita, bahwa memang kehidupan ini tidak terlepas dari erbage-bage si la bagi ukur. Dan mungkin apa yang terjadi di dalam hidup kita terjadi erbahanca sengget kita. Sengget kita. La pernah terpikirken kita. Sama seperti apa yang dialami oleh perpulungen paksa si e, yang dalam kehidupan dem alu penindasen ras penganiayaan. I teruh-teruh pemerintahan Romawi yang benar-benar membuat umat Kristen menderita, dan situasi mereka pun amat sulit pada waktu itu. Di satu sisi mereka harus mempertahankan kinitekenna sebagai kalak si tek man Tuhan. Tapi di satu sisi ketika mereka mengatakan, ngakuken ia kalak si tek, i je mis teridah sada pergumulan, mereka akan ditangkap dan dipenjarakan. Bahkan mereka bisa dibunuh, ihukum mate erkiteken kemauan mereka guna mempertahankan kinitekenna. Tapi di satu sisi juga mereka berada dalam situasi di mana mereka juga harus mempertahankan kinitekenna. Tapi di antara begitu banyak anak-anak Tuhan si arus ngenanami hukuman mate erkiteken mempertahankan kiniteken, ada yang dipenjarakan, ada yang dianiaya, dan ada juga yang ditindas. Pada waktu itu kehidupan iman mereka pun tergoncang. Mengapa begitu sulit untuk hidup di dalam Tuhan? Mengapa begitu pahit kehidupan untuk mempertahankan kiniteken? Mengapa begitu banyak harus air mata yang dikeluarkan untuk mempertahankan jati diri kita sebagai orang percaya? Tapi Rasul Petrus mengatakan bahwa apapun keadaan yang terjadi saat ini, yang harus tetap diingat oleh anak-anak Tuhan, emkap uga ia banci saling menguatkan, saling meneguhkan, saling mendoakan satu dengan yang lainnya. Erlumba-lumba ncidahken keleng ate dengan saling mendoakan, saling mendukung, dan saling menguatkan dalam situasi-situasi yang sulit. Ula ibalasndu kejahaten e alu kejahaten. Tapi justru dalam situasi seperti ini, anak-anak Tuhan dituntut untuk memakaikan kesempatan ini semakin tekun melakukan kebaikan. Di satu sisi orang melakukan perbuatan yang tidak baik, tapi mereka dituntut untuk tidak membalas kejahatan dengan kejahatan, tetapi memakaikan kesempatan itu, kejahatan yang dilakukan oleh orang lain terhadap mereka, sebagai kesempatan untuk melakukan kebaikan. Tentu enda labo mesukah, me bage ya. Mehuli pe ban banci denga la mehuli ban kalak, bage ya. Apalagi kak kendu la kam mehuli ban kalak, si nge ngasup ninta rusur, me bage ninta. Adi ia pe la mehuli, kita ge banci kang la teruli ninta. Tapi adi ia mehuli, kita teruli ninta. E la pas e bagi ia. Tapi Petrus mengatakan, kejahatan yang dilakukan oleh orang-orang yang ada pada waktu itu hendaknya menjadi kesempatan untuk melakukan kebajikan, untuk melakukan kebaikan. Petrus meminta bagaimana mereka merespon itu semua dengan cara hidup yang benar. Tetaplah hidup dengan cara yang baik. Tetaplah hidup mempertahankan kiniteken. Tetaplah hidup mempertahankan diri dengan kesabaran dan kelemahlembutan. Sebab kai si alamindu e, Dibata iidahna. Maka semua juga orang akan melihat perbuatan yang baik itu dan memuliakan Allah pada hari Ia melawat mereka. Hubungan antar kalak Kristen, hubungan antar perpulungen harus dilakukan dengan ketulusan dan keikhlasan. Saling memperhatikan, meneguhkan, menghiburkan, dan saling mengasihi. Dia membutuhkan ketulusan dan keikhlasan. Bali bagi kai si kataken i bas invokasionta ndai me bage, ya. Lit telu hal si arus silakoken, iman, pengharapan, dan kasih. Tapi yang paling besar di antaranya adalah kasih. Tapi juga Petrus mengatakan bahwa kasih yang kita perlihatkan dalam ketulusan dan keikhlasan adalah bahagian dari proses memurnikan kita. Kasih yang kita perlihatkan harus dilandasi dengan hidup patuh kepada firman Tuhan. Tidak ada kasih yang baik dan tulus kalau tidak berlandas kepada firman Tuhan. Melala nge kalak mehuli, tapi kiniulin e banci saja labo berdasar kepada kebenaran firman Tuhan. Dia baik karena apa? Karena ada sesuatu yang dia inginkan. Dia baik mengapa? Karena dia mengharapkan sesuatu. Itu bukan dasar yang kuat. Aminna pe mehuli, aminna pe sicidahken keleng ate. Tetapi keleng ate si ituntut Petrus untuk dilakukan oleh jemaat pada waktu itu harus benar-benar berdasar kepada kebenaran firman Tuhan. La mehuli pe kalak arus kam mehuli, nina. La keleng pe ate kalak nandangi kam, arus keleng atendu nandangi ia. Walaupun orang lain berbuat jahat kepadamu, bagaimana engkau banci tetap saling hidup dalam kehidupan yang benar, kelemahlembutan, meneguhkan, menghiburkan, memperhatikan ras debanna. Tidak ada embel-embel. Adi kuban kari bage, aku akan terima apa? Tidak ada embel-embel, aku mengasihi engkau supaya engkau juga mengasihi aku. Tidak ada hal yang seperti itu. Tidak ada harapan-harapan untuk membalas kebaikan. Adi kubahan kari bage, ia pe arus ka bage. Tidak. Tetapi di tengah-tengah situasi yang sulit pada waktu itu, mereka harus erlumba-lumba ncidahken kekelengen dengan ikhlas dan tulus. Bukan karena ada sesuatu. Labo erkiteken gelahna aku ngalo, lang. Tetapi karena mereka benar-benar tahu bahwa dengan memperlihatkan hidup, dengan saling mengasihi itu menguatkan mereka dalam kerapuhan mereka, menguatkan mereka dalam kelemahan mereka. Cukuplah hanya tentara Romawi yang menjadi musuh. La perlu nari kita pe sapi-sapi kita jadi imbang. La perlu nari pe orang percaya dengan orang percaya menjadi musuh satu dengan yang lainnya. Tetapi bagaimana kita bersatu hati untuk menguatkan supaya kita memiliki kekuatan untuk menghadapi kerajaan Romawi pada waktu itu. Itu yang dikatakan oleh Petrus dalam pembacaan kita. Sehingga dikatakan, ada dua alasan untuk mengasihi. Dan ada dua dasar i bas kita ngkelengi. Dasar pertama adalah ketaatan. Semua harus dilakukan dengan ketaatan kepada Tuhan. Termasuk juga karena dalam melakukan kasih. Si peduaken, kehidupan mempraktekkan keleng ate adalah kehidupan karakter manusia si mbaru. Kelahiran baru Karena apa? Karena dia tahu bahwa ketika dia mengasihi, dia memberi kekuatan kepada orang lain. Dan bukankah dalam keadaan yang sulit juga kita akhirnya bisa mengetahui siapa yang benar-benar mengasihi kita dan siapa yang mengasihi kita karena ada sesuatu? Bagi nina rusur kuan-kuan, teman tawa melala, teman tangis la lit, nina me bage. Adi tupung tawa e meriah e nge makana melala temanta e keleng atena kita, langa bo pas e. Tapi ketika kita dalam keadaan sulit, terpuruk, ketika di situ ada orang yang mengasihi kita, itu adalah teman yang sebenarnya, yang benar-benar mengasihi kita, bukan karena ada sesuatu. E maka ikataken i bas perikop pembacaanta ndai. Jadi la banci lang i bas kita ndalani kegeluhenta, dasar si arus tetap jadi gelemen, emkap kerna kebenaran firman Tuhan. Kata Dibata e jadi gelemen man banta. Kata Dibata e jadi terang man banta. Kata Dibata e jadi gegeh man banta. Karena semua yang ada di dunia ini hanya bersifat fana. Tidak ada yang kekal nina ndai. Termasuk pe manusia, teman-temanta yang hari ini mungkin bersama dengan kita, perbulangenta, ndeharanta, anak-anakta yang hari ini bersama dengan kita. Tapi suatu hari nanti mereka juga tidak akan bersama lagi dengan kita. Mungkin kita akan meninggalkan mereka atau mereka juga akan meninggalkan kita karena tidak ada yang kekal. Manusia enda desken dukut ngenca nina ndai. Janah kerina kemuliaanna desken rudang dukut. Seh paksana turah dukut e, kedungenna kerah, e maka mate ka ia. Rudang e pe bage kang. Seh kal nge ia jilena. Tapi ketika dia selesai mekar, kedungenna nartar kang. Jadi baik situasi-situasi hidup yang kita lalui, kita juga semakin melihat bahwa hari ini semakin nyata bahwa kesusahan tidak akan selalu mewarnai kehidupan kita. Janah keriahen juga tidak selalu akan mewarnai kehidupan kita. Aminna pe ndube pasang nanami kiniseran e, lanai bo sieteh kuga arusna, ntah katawari nge dungna ninta bas ukurta. Tapi seh i bas pengujung tahun 2020 enda, mungkin kita akan kembali melihat, ih, dung kang kepeken nari atena. I bas tahun 2020 ada situasi yang mungkin saja erbahansa ngasup nge aku, Tuhan, nerusken kegeluhenku i bas tahun 2020 e atenta. Tapi malam ini kita melihat bahwa kita benar-benar dimampukan, sudah melewati semuanya. E maka kekelengen Tuhan, wari-wari si reh enda pe bukan juga sebuah jaminan. Dan Allah juga tidak pernah mengatakan bahwa hidup kita tidak akan mengalami persoalan. Hidup kita mungkin juga akan tetap diwarnai seperti persoalan-persoalan i bas tahun 2020. Mungkin pagi lit kang kita sakit, mungkin pagi lit kang nge perbebenta, lit kang pergumulenta, lit kang persoalan-persoalanta dan sebagainya. Tapi lit kang nge si erbahansa tawa kita, meriah ukurta, sukacita kita. Itu adalah perjalanan hidup yang mungkin saja akan kita hadapi bas tahun si mbaru enda pepagi. Adi bentas kita nina Tuhan, ya bage. Sebabna rusur kang nge si dah nandangi ujung-ujung tahun e, pedahndu lit kang rusur berita ceda ate, ya bage. Mudah-mudahan piga jam nari enda, tuhu-tuhulah kita lewat. Lewat, labo lewat dung bage maksud kami. Lewat, si lewati tahun 2020 enda. Pagi medak kita pagi-pagi pas jam 00.01, enggo 1 Januari 2021. Ngataken bujur kita man Tuhan. Tidak pernah dijanjikan hidup bebas dari masalah, harus kita ingat. Janah mungkin saja pe corona enda lenga ka bo kari dung. Adi tangtangna terjadi pandemi bas Indonesia, bulan 3 lit harapan bulan 6 akan berakhir. Kepeken e pe lang. E maka kataken bulan 12 pe kemungkinan e pe lenga ka. Tahun si mbaru e pe lenga ka bo sieteh. Tapi enda me sada hal si ngataken man banta kerinana, bahwa segala perjalanan hidup kita ini tidak ada hal yang bisa akan kita lakukan adi la kin Tuhan si ngaturken kegeluhenta. E makana bagi syair lagu ndai, tiap langkahku diatur oleh Tuhan, tapi tangan kasih-Nya membimbingku. E ngenca jadi pengharapen man banta. E maka marilah sidalani kegeluhenta i bas tahun si mbaru enda, i bas akhir tahun 2020 enda dan memasuki tahun yang baru beberapa jam lagi. Masalah tentu masih banyak di depan kita. Karena selama kehidupan kita masih berjalan, maka pergumulan juga tidak akan ada akhirnya. Oleh sebab itu, jangan pernah meninabobokkan kesadaran kita bahwa hidup kita tidak akan ada lagi masalah. Tapi sadarlah bahwa kehidupan yang baru juga akan berhadapan dengan berbagai dinamika yang mungkin tidak pernah kita pikirkan. Tapi kasih setia Tuhan baik adanya bagi kita, bagi setiap orang yang percaya. Kebenaran firman-Nya itu menjadi kekuatan bagi kita. Kai nina i bas Habakuk 3 ayat 17 seh 19. Sekalipun pohon ara tidak berbunga, pohon anggur tidak berbuah, hasil pohon zaitun mengecewakan, sekalipun ladang-ladang tidak menghasilkan bahan makanan, kambing domba terhalau dari kurungan, dan tidak ada lembu sapi dalam kandang. Namun aku bersorak-sorai di dalam Tuhan, beria-ria dalam Allah yang menyelamatkan aku. Allah Tuhanku, itulah kekuatanku. Ia membuat kakiku seperti kaki rusa. Ia membiarkan aku berjejak di bukit-bukitku. Mungkin ini juga akan terjadi dalam hidup kita. Tapi sekalipun si la bagi ukur e jadi pagi, tetaplah si inget, Allah adalah menjadi kekuatanku. Ras Dibata ngenca kita megegeh, aminna pe kote kita, tapi biarlah kita ditempa seperti kaki rusa. Gua kin kaki belkih. Nahe belkih me kitik nge. Tapi dahndu belkih ha kitik pe ia banci ia nangkih ku deleng-deleng. E makana belkih melindungi dirinya dengan membuat tempat i bas bukit-bukit. Dia bukan jenis hewan yang kuat guna ngalaken erbage-bage rubia-rubia yang bisa memangsa dia. Tetapi satu kelebihannya, dia memiliki kaki yang kuat. Dan itu yang membuat dia bisa naik ke atas bukit-bukit. Sementara imbang-imbang ndai si mbelin-mbelin ndai kerinana, megegeh, galang, ngeri me bage, tapi dia tidak punya kaki yang kuat seperti kaki rusa untuk naik ke atas bukit. E maka bagi kaki rusa ndai aku nina, bagi nahe belkih min aku Tuhan. Kitik, aminna pe tempa-tempa la ergegeh, tapi dia punya kekuatan untuk berjejak ke atas bukit-bukit. Dan di sana Tuhan tolong dia. E makana kita kerina pe perpulungen Tuhan i japa pe kita ringan paksa genduari enda. Si pertama lebe sikataken bujur man Dibata. Si pasti, i bas penghujung tahun 2020 enda, kembali kita melihat bahwa kehidupan yang kita jalani adalah kehidupan yang penuh dengan berbagai hal-hal yang warna-warni. Sigejaplah e bagi pelangi, me bage ya, ula si pagit na ngenca si inget, tapi si inget kalah bahwa i bas tahun 2020 e pe banyak hal yang baik yang Tuhan berikan kepada kita. Aminna pe ekonominta menurun, tapi sikataken bujurlah man Tuhan, sehat-sehat denga kita kerinana. Itu adalah hal yang paling besar yang harus kita ucapkan syukur kepada Tuhan. Walaupun banyak kesulitan-kesulitan yang lain. E maka jangan hanya tertuju mata kita kepada kesulitan, tetapi bagaimana kita juga mengarahkan mata kita kepada kebaikan Tuhan. E maka banci bagi nahe belkih ndai kita. Kitik pe, megegeh ia nangkih ku datas deleng-deleng. E makana, sikataken bujur man Tuhan i bas penghujung tahun 2020 enda. Tuhan tidak pernah menjanjikan hidup kita itu akan selalu cerah tanpa hujan. Tapi apapun situasi nina ndai bas pengogenta, song udan, song kalas, tapi kerina e ipesusur Tuhan, sue ras keperlunna. E makana tentu, i je ka me kita banci kembali ngidah betapa Tuhan itu tetap menjadi sumber kekuatan kita i bas ndalani kegeluhenta pe wari-wari si enda. Tuhan si masu-masu kita kerina, selamat menyambut tahun yang baru dengan sebuah pengharapan kita kembali merasakan kasih Tuhan yang besar, yang mengizinkan kita untuk membuka mata kita dan melangkahkan kaki kita di tahun yang baru. Ras kita ertoto. Bapa si mada kegeluhen kami, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu, Tuhan. Ialoken kami kataNdu yang mengingatkan kami tentang siapa kami, dan Engkau adalah Allah yang menjadi sumber kekuatan kami. Aminna pe situasi geluh kami bali bagi pohon ara yang tidak berbuah. Kesulitan-kesulitan hidup peganci-ganci nerpa man kami galumbang si la berujung. Tapi enda kerina ibentasi kami, Tuhan, erkiteken Dibata ras kami. Walaupun kami hanyalah sekumpulan manusia yang fana, yang lemah, tapi biarlah dalam kelemahan kami, kami ditempa bagi belkih ndai, Bapa. Megegeh nahe kami e untuk terus menapaki hidup kami bas wari-wari si enda. Janah i bas nahe si kitik e pe, banci kami melewati kerina kesulitan-kesulitan hidup kami, bengket ku bas deleng-deleng, guna banci pe jagai diri kami, melepaskan kami dari berbagai situasi-situasi la mehuli. Beberapa jam lagi kami akan memasuki tahun yang baru, dan kiranya Tuhan yang izinkan kami untuk itu. Terima kasih, Bapa. 365 hari Engkau sudah menyertai hidup kami. Dan Engkau sudah memberikan banyak hal yang baik dalam hidup kami. Dan ajar kami untuk semakin bersyukur untuk itu. Mengarahkan hati kami kepada kebaikan Tuhan. Aminna pe melala sekali kesedihan, pergumulan, kesulitan hidup, atau mungkin kedukaan yang kami alami bas tahun 2020. Tapi biarlah dengan itu semua kami kembali belajar bahwa perjalanan hidup seperti ini juga yang akan kami alami di tahun 2021. Tapi satu pengharapan kami, bahwa Allah adalah kekuatan kami. Ras Kam, Bapa, maka kami megegeh. Bujur Tuhan, endesken kami kerina pertoton kami. Bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Mari ras kerina kita tedis. Sepaksana kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinekeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kundul. Sepaksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta nina, "Bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata. Sehkenlah kai si enggo ijanjikenndu man si meganjangna." E maka tupung siendesken persembahenta, sipuji ka Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 282 ayatna si pemena. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu, Tuhan, i bas ibadah nutup tahun kami wari enda. Banci denga kami sempa pulung i bas jabu kami sekalak-sekalak, guna ras-ras ngataken bujur ras ngejapken kerna kiniulinndu i bas geluh kami sekalak-sekalak. E maka sada bagin si enggo iberekenndu man kami, pasu-pasu arah pendahin ras usaha kami, sebagin Bapa iendesken kami man Kam, Tuhan kami. Kam si masu-masu, gelahna pe atan jadi sada persembahen si merim. Raduken pe gerejandu si mengelola persembahen enda, Tuhan si masu-masusa, gelahna pe banci ikelola persembahen enda bagi si ngena atendu saja. Raduken pe Bapa, i bas paksa enda kami ertoto, nandangi kegeluhen kerina ngawan ni perpulungenndu sada pe la erndobahen. Tuhan si ngarak-ngarak kegeluhen kami kerinana. Kami sungguh berkaca akan kehidupan yang sudah kami lalui, bahwa berbagai hal yang sudah kami lewati, itu semua kami nyatakan, Tuhan, mampu kami lalui karena kasih Tuhan yang senantiasa membimbing dan menuntun hidup kami seh i bas penghujung tahun 2020 enda. 365 hari lamanya, Engkau sudah menyertai kehidupan kami, memberikan banyak hal yang baik, sukacita, memberikan banyak erbage-bage kiniulin si iatankenndu guna ialoken kami ras-ras. Aminna pe mungkin di bahagian hidup kami yang lain, kami juga harus berhadapan dengan berbagai situasi-situasi si la bagi ukur kami. Tapi apapun itu, Tuhan, baik bagi ukur kami, bage pe la bagi ukur kami, kerina e, Tuhan, atan guna banci kami erlajar ngidah keleng ate Tuhan. Bukankah ketika kami berada dalam kesulitan, kami akan semakin merasakan bagaimana Tuhan itu sungguh luar biasa menolong kami? Dibanding ketika hidup kami baik-baik saja, terkadang itu membuat kami menjadi orang yang sombong, orang yang tinggi hati, orang yang merasa mampu untuk mengatur hidup kami. Padahal apapun yang kami alami itu semua tidak terlepas dari kuasa Tuhan yang menentukan dalam hidup kami masing-masing. Oleh sebab itu, Bapa, jaga kami, Tuhan. Janah pe ngataken bujur kami, enggo iarak-arakndu kegeluhen kami bas penghujung tahun 2020 enda. Dan beberapa jam lagi kami akan memasuki hidup di tahun yang baru. Kiranya itu pun mampu kami syukuri bersama-sama dengan keluarga kami. Kami setia mengangkatkan pujian kami, berdoa atas berkat yang Tuhan izinkan di pembukaan tahun yang baru i bas 1 Januari 2021. Banyak hal-hal yang ingin kami rencanakan juga, tapi apapun itu, Tuhan, Engkau tetap menjadi patokan, Engkau tetap menjadi penentu atas apa dan atas apa yang tidak bisa kami lakukan dan apa yang terjadi dalam hidup kami. Bujur Tuhan, teman-teman kami si paksa enda pe enggo muat bagin i bas perdalanen ibadah nutup tahun kami. Tuhan si masu-masu kegeluhen sada persada, subuk anak kami organis, turang senina kami song leader, anak-anak kami tim multimedia, raduken kerina serayandu pe, Tuhan si masu-masu pelayanan kami wari enda. Tuhan yang pulihkan negara kami i bas pandemi COVID-19, radu kal la lupa ertoto pe kami nandangi kerina pasien-pasien yang saat ini pun berjuang untuk sembuh dari COVID-19, bage pe yang berjuang untuk sembuh dari erbage-bage pinakit si deban. Raduken pe kerina tim-tim dokter, perawat i bas rumah sakit, yang malam pergantian tahun ini pun harus melakukan tugas mereka, pelayanan mereka jauh dari keluarga. Kiranya Tuhan yang berkati kehidupan mereka. Inilah kami anak-anak-Mu, Bapa. Kami tetap belajar dari pengalaman-pengalaman hidup kami, baik itu pengalaman hidup yang baik atau pengalaman hidup yang buruk. Tapi itulah yang akan membuat kami semakin belajar untuk melihat bahwa Tuhan itu selalu nyata dalam berbagai situasi, tidak pernah berubah dan tidak pernah berkurang. Aminna pe orang-orang yang ada di sekitar kami akan berganti, karena kami adalah manusia yang fana. Tapi Tuhan tidak pernah tergantikan dan tidak pernah hilang daripada kami. Igelem kami kebenaran firman-Ndu e, Tuhan. Jadi gegeh i bas kami ndalani kegeluhen kami tahun si mbaru enda. Janah pengarapen kami, Tuhan tetap ras kami. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Sepaksana sisehken perpadanenta man Tuhan, mari ras kerina kita tedis. Genduari bersihken dage man bandu, ulanai kam dabuh ku bas kubang dosa, si ncurnaken dirindu bage pe Dibatandu. Erpadan aku, Tuhan, lanai kucedai gelarNdu alu ngelakoken lagu langkah si la mehuli i bas geluhku. Pakekenlah Kata Dibata jadi senjata ras ampang-ampangndu, i bas kam ndalani kegeluhen i babo doni enda. Erpadan aku, Tuhan, lanai aku nggit kentisik pe sirang ras Kam, kujaga ketutusenku ndahiken dahin perpulungenndu. Beritakenlah Berita Si Meriah man isi jabundu, man kade-kadendu ras kalak si lenga nandai Dibata. Erpadan aku meritaken Berita Si Meriah arah perbahanenku, gelah arah geluhku itandai kalak maka Kam me Dibatangku. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari ras ka kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 307 ayat 1 ras si peduaken. Mari ras kita ertoto bagi si enggo iajari Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percoban, tapi olangilah kami dari si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, dalankenlah kegeluhenndu i teruh penampat Kesah Si Badia, janah alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Patuhlah kam man perentahKu, tentu Kupepaler man bandu kemalemen ate desken lau, janah Kubere kemenangen nepet kam desken galumbang si ergalun ku tepi lawit. Amin.